Karom Karbi Rat Pini ilitum Chethan namnang Jubin Nautiyal akai alamu lapen alang li akai alamu pen ilitum kupisi ilitum cari dam thekji lahai kado kave ilitum Chethan namnang nalitum stame alang li phan chini thai lo Jubin Nautiyal aphan nalitum jong si alang li phan chini nelang pelutang te nalitum phan di nang than pun po alang li lage inut Indian playback singer lapen the live performer Karbi Alam ke lunse po pusilitum pupon po alang li mahang thek lage 14 June 1989 aningkan Dehradun along si alang li mahang thek lo alang li akisar men lage Ram Sharan Nautiyal alang li inut politician lapen the businessman lapen alang li sar piamen lage Nina Nautiyal alang li sidame businesswoman alang li sidame business Sai Keklem alang li logo chari lage Saint Joseph's Dehradun along si alang li ner cap class 8 an alang li chari pono lapen te hadak music class ka vedet ajoini alang li akaprek school si alang li duntulo Welham Boys School polong si alang li hadak si admission and lot hadak music class ta mikipi pondo alang li hadak alang li tum school ong masi alang li music class enon lo hadak alang li classical music si chari pondo alang li kitip kiteng se me chari lo nane piano harmonium lapente guitar lapente drums ta me alang li hadak chari pondo alang li college kidun lage Mithibai college Mumbai along alang li adak Charlie Bombu na hut alang li 17 years lo alang li AR Rahman phan samay chetong lo alang li phan samay alang li lun parjulo labende AR Rahman samay aning sam piglo alang li phan ning pathi dun lo je ington dinon lason bo ipon bomon lapente nang me thang uniqueness do nang ji pusalang li phan pulon nang li me thang ase mate a style mele lun pon bomon pulo la salang li phan puthot puthulo nang jong si lun Charlie ji pulo tang de Mumbai juke Charlie nang nei pulo ha kunama nang kiwang kunama hada kiching si ke Charlie along de puthot Charlie damon ke nang me thang style bin sami chilun thek pusi pulo la so pena joini si alang li Mumbai pen puthot alang li me thang arong Dehradun alang li chedam thulo hada alang li a prank ke Charlie a music a teacher long si puthot Charlie thulo labang so teacher men lage Vandana Srivastha pulo athe are man sam alang li phan pulo kunat ma ke Charlie cheng hadak le Charlie da pa menot Mumbai jo jong si Charlie lo pulo tang te la originality wa hormu elitum uniqueness hormu ba elitum abedet po kolam lo 2011 anikan alang li X Factor reality show along alang li participate dun lo hadak alang li top 25 contestant long alang li ununde delo alang li phan rejected lo nalitum a video clips tamen nalitum thek konong ji nili na paklang ko सीधा मैं कहूँगा सत्य वचन की घड़ी में मेरी तरफ से ना है I can try harder. Whatever you're saying is everything is right, but ये मेरा best नहीं था, मुझको पता है. Lake 2011 anikan lo alang li phan bangso X Factor long rejection mate alang li phan disqualified ahud a video lo la bangke bangso X Factor reality show long alang li unundet pusame alang li bangke alang li akimbang bangke ingtonte alang li kai ke ason si ning che parong muse alang li practice pom no Charlie pon bom no chipa improve ji phan lans se alang li pa prang thek ji phan mate lans se kilun pa jume ji phan 2014 anikan men se alang li singing career bangke cheng pon lo alang li kilun cheng lake cinema long paklang pon lake ek mulakat sonali kebul labang so lamar jan long sitame alang li lun dolo lapente api 2015 anikan puthot alang li lun thulo lage jindagi polun ali tum samay arjulong pon thailo bachrangi bhaijan long Salman Khan actor laben api bangka alang li lun sitame famous piglo Bollywood along alang li lun penang angi hit lo nali tum sitame alang li lun bangke arjupon long vek po la sinali tum kopia lun bang sinali tum ningke dogma alang li lun abang akaprek lun kelai alang li lun kopia bang siningke dogma nali tum comment speak tha alang li kaya alomoge ni la puthi hek mase than bon no non mage ilitum kopilo alang li kaya alomo pen ilitum ke Charlie dam unji a result mate ang thek ilitum kado ka wisame theklong lo alang li famous speak lo alang li anong nam same chethang klong lo bol sam alang li ko ani ge chapaduk bang ke ilitum thekdong le alang li ningkan ko ani ge Charlie a bisi labang so athe me sen athe alang li longpon lo bon same alang li 2011 aningkan X Factor music reality show along alang li ununde delo ko ani alang li Charlie chapaduk boy fit jame alang li ununde delo laso teng lo protang te give up that meme bon same alang li jong se give up that lo protang te non kon ma alang li nong nam ka chethang lan ke alang li chethang the de ji laben alang li phan ki reject that ason ilitum sitame kupini a sai ke cheng hut ke ilitum phan nakang nek choi nang patherak choi nang pu tot sitame doji laso pot si ilitum jong si lahai jong si ilitum arju lap lo protang te ilitum acha hi na sitame ilitum pa prang pon nelo la si ilitum phan nakang nek choi nang pu tot lahai bang ilitum eno chewar bude si ilitum akim mang ko pimala bang si ilitum keng set pen si ilitum klem ponang po kecheng angko ge ilitum ajara sai le klem sitame ning oi memeji
bon samay ilitum ningkiding pen ilitum claim pon bom lo pulutang te aningkan ong si ilitum cepaduk pon bom lo pulutang te arni sige ilitum athei cholong vekje labang so pirthe lage kado kawe ke ilitum hampa prang dunang ilitum hampa success dunang misen po kado kawe munit ke ilitum bhan aningang he naki kham khia tum sami doji la si ilitum bang a aim ilitum akemang bang ke ilitum rip head nangji ilitum pakek bakang long nang ni ahok lo alang li phan ki reject that athe ke kido binong alang li halat bang sohut ke alang li kilun same la unset ke kalilang la suppose alang li phan rejection lata isi akimelo alang li phan rejected pule alang li phan king no kali labang so rejection labang so X Factor music reality show hud alang li phan ki rejected ajoini si alang li same la unse bor ipon lo ason tak dak si lituma kailong same failure Q&A ahud doji labang so hud ke litum ning ki bi bangke ilitum dangne ilitum la unse si ilitum ning chepate si la unse ke bor iji pon si ilitum bor ipon angji ilitum jong si give up rong blutang de lage ilitum claim nak po mate cepaduk nak po la si ilitum claim tang ilitum pachun vegji bu matha ben si ilitum ajat son si tame ilitum claim pon angji alang li TED X talks along si tame alang li lam ning ji pon lo alang li labang so ahut ke ning je lam ilitum ethi ni Chethan sang alang li ning je lo ilitum ajat sai leke claim si tame ilitum ning ke hang basi claim nang ji la pen ning arong klang basi claim nang ji pusi pulo alang li phan pena ana tum ke pulo singing a line lake sum pik la pen cepaduk pik nang ji la pen te competition si tame do pik pusi alang li phan ning pa bia tum si tame dolo or same alang li kopi lage thake ne cepaduk de mate ni cepasung se athe ni ning ke hang ke claim asona hujong si duk piglo sum piglo pu neli matha rong lo plo tangte neli chok che lang pusi alang ni ning jelo If I have to struggle with what I love, then I think I'm in the wrong profession probably. athe ilitum ajat asailong stam ilitum ke claim hut ke ilitum ning ke hang ason si ke claim lo prutang te ning arong klang si claim nang ji alang li putulo nang li non ke claim bom asai jong si ning arong klang pen jong si claim bom lo prutang te ajat sitame ajat ason sitame nali phanang khangon elo buselang ni ninjelo la silitum ajat ason le claim sitame ilitum patient mate ning arlo ning ke hang ban silitum claim ponang ji la lo prutang te ilitum ajat kisung le ilitum chetong pon sitame ilitum sungoye ason si ilitum chetek long pon po It has to come from your passion. It has to come from something you love. alang li lun ke bondalok si 250 labang so 250 like alang li scratches pusipulo labang so scratches pute like official release kalilo alang li lun selam po alang li recording po lapete nani film industry etum jong sa aning hang lo pulotang te alang li lun bang pon po lapete aning hang lo pute labang so lun same larji lar po lyrics lar po gote music lar po la sonno la fancy scratches pulo 250 scratches alang li tok mono labang solun hai kabonda uno hud same alang li ning arong klang mate alang li ning ki hang busi labang solun same selam pon lo alang li ning arong pon bom lo alang li ning cheparong pon bom lo enjoy pon bom lo lason se alang li la 250 alun mang alang li selam pon lo thot alang li pulo alang li lun kilun lake commercial phanchot kali mate tangka phanchot kali pusi pulo alang li methang express ji phansi alang li lun kilun do pulo alang li ning ki hang ning karong labang so alam alang li kache thanji phan mate express ji phansi alang li labang so lun do an samalang li ke selam pulo Whatever work you do, you got to do it to express what you have to say through your work. If you're going to do it to impress your boss or somebody, you will not excel as much as you would. laban alang li puthot putulo labang so alang li kilun analun lake bang phan nang pa impress nang pu aphan kali pusi pulo alang li express aphansi lun same alang li bondalo pulo lalu pulo tangte ilitum same ilitum ajara sailong same ki claim along same ilitum chematha nangji ilitum ning ki hangwan si ki claim mate bang nang paru nang pu aphan si ilitum ki claim lo labang ilitum ki matha nangji ke nang sot bang nang paru nang pu ki matha penjong si ilitum claim lo pulo tangte ilitum bang lasting away that haji la silitum jong si ning ki hang ning karong pen si ke claim bang so asai ke claim ben ning arong long lu upen jong si litum claim lo pelutang de la bang ke litum lasting chat po impress la pen express lage English awards la impress lage bang nang paru nang pu aphan la express lage litum ning arlo alam litum kache than mate ke chapaklang pan si express pulo la si alang li lun kilun an lage expression mate alang li ning aklong alam alang di ke than aphan si alang li lun lo pulo lason tak si litum sitame ajara sailong same ki claim long jong si litum success nang ji pulo tang te litum ngalo aning ki hang si litum claim nang ji je bang nang paru nang pu phan bang ke litum kalidet nang ji alang li lason si bang so TED X talks long alang li kado ka bearat phan same isi motivation
motivation ason rat pan semai pachini lo bangso video bang elitum puan elitum ington pon kokdang nalitum bangso akai alamo pen Jubin Nautiyal akai alamo pen nalitum kupila nalitum ke Charlie kelong nalitum comment speak tha putot chitong tunang dome thak mei kardom